Good People, ancaman penularan pneumonia pada balita dan juga anak Berawal dari gejala batuk dan demam yang sempat dianggap biasa oleh sang bunda, menghantui seiring dengan mewabahnya pneumonia misterius di Cina. Belakangan banyak ibu-ibu yang khawatir dengan penyebaran penyakit pneumonia mikroplasma. Bukan tanpa alasan. Hai Mam, apa kabar? Saya Dr. Dewi Mulyani dari Klinik Utama Amanah 2 ingin berbagi cerita mengenai pneumonia pada anak. Pneumonia adalah radang paru-paru yang dapat disebabkan oleh virus, bakteri maupun jamur. Bagaimana para mams dapat mengenali tanda pneumonia ini? Pertama, anak mengalami batuk, sesak, dan demam. Tanda sesak dapat dikenali dengan menghitung napas anak dalam 1 menit, yang mana frekuensinya lebih tinggi dari angka normal untuk kelompok usianya. Yang kedua, terdapat tarikan dinding dada, baik dapat dilihat pada dada ataupun pada perut, yang mana dapat mengenali dengan adanya kembang kempis, yang mana dihitung dalam kondisi anak sedang tenang, tidak sedang menangis. Kemudian tarikan dinding dada dapat dilihat dengan adanya kembang kempis pada dada ataupun dalam perut. Bagaimana pencegahan untuk pneumonia? Pertama adalah memberikan ASI eksklusif. Kemudian kedua, memberikan imunisasi dengan lengkap, terutama imunisasi yang mengandung pertusis, difteri, campak, HIV, dan PCV. Kemudian menjaga kebersihan diri dan lingkungan, serta hindari anak dari paparan asap rokok dan polusi udara. Semoga info ini bermanfaat untuk para mams semua. Salam sehat, terima kasih.